Ka lungsim ah bang om hiam cih leh, biakinnpi sungah i kikhop tak ciangin ah dotna tampi tak hong awng in ah, Pasian in thupha hong pia ding. Mailam hun ciangin ah Japan ZCF te in ah khan neu khat tawh a zang hi nawn lo ding in, hih biakinn mah zang den ding, dim zihziah ding cih pen ka lungsim sungah utna le lunggulhna a om peuhmah hi. Tua zong ei thei thu hi ci-in ah ngaihsun in. Japan zong hong kihong tektek in ei mite adingin ah pai theihna zong hong ol zaw ding a, i mite tampipi sum zong ding, pilna sim dingin hong pai ziahziah ding uh a, hih biakinn dim bangin hun khat tak ciangin ah Topa phat khawm ding a, pawlpite in zong a biakinn mah ngiat uh hong zangsak dingin ah biakinn sung ngiat ah Topa i phat den ding pen Topa a lim khat hong omsak hi ni cih thangahna khat ka lungsim sungah hong om kei hi. Topa min thumna hi ta hen. Lungdam hang. Tuni zingsang in ah Topa biakpiakna i neih theih mi tampi takte kikhawm nuam mahmah, kikhawm thei lo. Na sin ngei ding uh hiam ah, i dam hun i ngah ciangin i kikhop nop loh vial khempeuh hangin ah, ni nih ni thum khawng na ek leng na kikhop nop hi ve hang mate. A kikhawmte eng lo mahmah hi ve. Tua hi in ah, ei teng pen tua kikhawmte, a dam lo a na suk lupna tunga omte, zato inn sunga omte, thonginn sunga omte hong en mahmahte hi zen hi ve. Tua hi in ah tunin Pasian pia thei, Topa phat thei i hih manin ah nak lungdam mahmah hi hang. Topa minthanna hi ta hen. Kha le tuni zingsang in ah Pasian thu i bulphuh dingin ah Topa kammal James, Jakob, ci ve hang, i Lai Siangtho masa pen ah maw. James, Jakob a lian 4 a neu 8na sim ni. Pasian kiangah nai un, tua bang na hih uh leh nomau kiangah a hong nai ding hi. Mawhneite uh, na khut uh siangthosak un. Lungka mite aw, na lungsim uh na siangthosak un. Pasian kiangah nai un, tua bang na hih uh leh nomau kiangah a hong nai ding hi. I tan ciat a ding Topa in thupha pia hen. Tuni zingsang in ah Pasian tawh kithukkholhna cih thulu khat pia in ah, Topa tawh kithukkholh theih semsem nading, Pasian tawh kithukkholh theih semsem nading cih, gen nopna, thapiak nopna nei ing. Thungetna nei masa ni. Kong biak Topa Pasian, lungdam ung. Tuni in ah kote nasepna ciat panin ah cidamna ludamna hong pia in, Nipi ni siangtho Topa biakpiakna nuamtak hong zangsak thei kik na hih man ka lungdam uh hi. Biakna kong piaksa uh, nangmah phatna kong neihnate uh, nangmah tungah deih thunget kong neihnate uh, Topa Pasian, biakpiakna vai tuamtuam, ka kaihkhopna, ka sepnate khempeuh uh thupha hong piaksak ta in. Mawhneite ngen ka hih mah bangun ka mawhna hong maisak in, ka lungsim uh, ka kha uh suahtakna, lungnopna hong pia in. Tuni nangmah tawh kithukkholh nading cih thu gen dingin ka kipat laitakin, Topa nangmah mah in thupha hong pia inla, mimal khat ciat in nangmah tawh kithukkholh theihna ka sin theih nadingun thupha hong hisak in. Topa na hehpihna ngenin, Topa Jesu Khazih min tawh na khut hong kiang ung, Topa Pasian. Amen. Pasian tawh kithukkholhna cih pen i Khristian nuntakna a kitangsam pen le a thupi pen khat hi ci-in ah ngaihsun ing. Bangci in ah ngaihsun ka hiam cih leh, i Khristian nuntakna en leng a tamzaw Topa tawh i kizopna, Topa tawh i kikholhna pen kidaikholh mahmah, kithukholh zo taktak lo. Phuatham ciang bek tawh kikhawl, tua kei leh hun i ngah ciang bek tawh a Pasian tawh kizom pak cih bang khat in ah i Khristian nuntakna tampi tak kizang a, thuk tak le kip tak, kho takin ah i kizop theih nading pen nakpi takin ah a kisam, Khristian nuntakna ah kisam thu hi. Pasian ngiat pen ei tawh hong kikhawl nuam, Ei tawh kihoho nuam hi. Halleluiah. Topa minthang hi. Ei bangzah takin mawh nei ta leh, bangzah takin ninin kihuai hi ta leh, a siangtho Pasian hong kikholhpih nuam, hong kihopihpih nuam hi ta zen a hi leh, bangzah takin lawphuai hiam? Eden huan ah Topa in mi hong bawl khit tak ciangin ah, Lai Siangtho i et teh bang mu hiam cih leh, nitak khuavot simin Pasian pen tua mi a bawl Adam le Eva te kiang Eden huan sungah hawh ding hi ci-in ah mu hi hang. Tua bek hi loin a mawh khit nangawnin hawh lai ve Topa Pasian. Adam aw, koi om na hiam? Ci-in a mawh khit nangawn, Adam le Eva in Pasian a na taisan khit nangawnin ah Pasian hawh lai-in Pasian in samsam zongzong lai hi. Topa pen ei tawh kikhawm nuam pha mahmah. Topa pen ei tawh holim nuam pha mahmah, tukhawm nuam hi. Tua pen Pasian hong itna taktak hi. Ute naute, tuni-in dong eite amah tawh kithuk khop dingin i lunggulh ngai hiam? Tuni-in dong eite amah tawh tutkhop dingin, holim khop dingin i hun i pia zo thei, i pia nuam ngai hiam? Cih tuni-in ngaihsun ni. Lai Siangtho sungah i et tak ciangin mi siangthote Pasian tawh a na kithuk khop mahmah ngente hi. Enok hi, Topa tawh kalsuan kici e. Noah mah hi, Topa tawh kalsuan kici. Abraham te, David te, Mosi te, Topa tawh kithuk khol lua kisa un, Pasian lungsim tawng a mu khete uh hi. Pasian lungsim tawng a thei khete uh hi. Abraham bang ci lehang Topa Pasian in, hih pa tungah ka thu im kei ning ci sese nai ve maw. Topa tawh kithuk khol mahmah ciangah Topa Pasian in, hih Abraham tungah ka thu im kei ning, pholak ning bang ci kei. Mosi bang ci lehang Topa Pasian, Mosi tawh maitam kituak a kiho zahin kuamah tawh kiho lo hi, ci phial mawk ahi ve. Tua hi in ah, Lai Siangtho sung mi siangthote Topa tawh a na kithuk khol mahmah ngente, Topa na lungsim uh, a lungsim im lo, a na pulak, a zia a tong im lo, a na lahkhiatte hi. Tua man Pasian hoihna sungah tua mite na kalsuan uh a, na gualzo uh, na lawhcing uh. Pasian minthanna a langkhiasak Topa mi siangthote na na hi. Ahih leh Topa in tua bang mi siangthote bek tawh kithuk khol nuam maw leh, tua bang mi picingte bek tawh Topa kikhawl nuam maw, kiholim nuam maw, tukhawm khawlkhawm nuam bek maw leh ci i et tak ciangin na hi het loin, Pasian in mi khempeuhte, thu um mi khempeuhte tawh kithuk khol nuam hi. Lai Siangtho thak i et tak ciangin ah, Mate lian 11 a neu 19 bangah bang mu i hiam cih leh, i Topa Jesu ngiat pen mawhneite, siahdongte tawh lawmta bangin na kizui luailuai, na kizuizui in, ankuang na um khawm, na tu khawm, na khawl khawm hi. Jesu, hoih a kisa pha, a kisa pha i sete tawh na kikhawl thei lo zawsopin, mawhnei siahdongte, mi nawlkhinte, mi gimneihte tawh ankuang na um khawm, na kikhawl khawm, lawmta bangin na kikhawl khawm, na kithuah khawm ahih manin, Pharisee-te bangin sim hazatin, hua mipa Pasian tapa hi ci-in ah, mawhnei teng tawh kilawmta sawsawh ci-in na na mawhsak phial mawk ahi ve. I Topa Jesu mawhneite tawh na kikhawl nuam. Leitungah mi gimneihte, mi pampai, mi nawlkhinte tawh Topa Jesu Pasian na kikhawl khawm nuam, ankuang um khawm nuam, vaihawm khawm nuam, lawmta khat bangin a om khawm nuam i Topa hi. Laphuakpa in lawm hoih pen Jesu, lawm tul then tampi takte sangin manpha zaw a na cih mah bangin ah, i Topa Jesu pen eite a dingah lawm hoih, hong kikholhpih nuam i lawmpa hi, i lawm hoihpa hi. Tuni-in amah i kithuk khol theih nading eite zong kihong ni. Amah ei tawh hong kikhawl khawm nuam ngiat. Eite zong Topa tawh i kikhawl khawm theih nadingin i lungsim hong ni, kihong ni, ki-ap ni, i Topa welcome ni. Ci-in ah tuni in ah Pasian tawh kithukholhna i sin theih nadingin ah thumapi in hong hanthawn nuam hi. Tua hi Pasian tawh kithukholhna tuni zingsangin i sin nadingin ah bang hong la ka hi hiam cih leh, Mate lian 9 a neu 18, 19, 23 pan 26 ah Jairus biakinn ukpa i Topa a naihzia, tua tungtawnin tuni in thu sin leng mu hi. Hih Lai Siangtho tawm khat sim kik pak hi lehang, Mate lian 9 neu 18 pan 19. Tua bangin thu a hilh laitakin ukpa khat in va nai a, Jesu a biak khit ciangin ka tanu a si zo hi. Ahi hangin Topa hong pai-in a tungah na khut nga lehteh nungta kik ding hi ci-in a ngen hi. Jesu ding a, a nungzuite tawh tuapa nung a zui khawm uh hi. 23 pan 26 ah, Jesu in ukpa inn sungah a lut leh tamngai tumte le mihonpi gamlum a om a muh ciangin, taikhia un, numeino a si hi lo hi, a ihmu hi, a cih leh tua mite in zahpi in a nuihsan uh hi. Jesu in mihonpi a hawlkhiat khit ciangin inn sungah tum a, numeino khut a let leh numeino a tho kik hi. Tua thu in gam sung khempeuh zelin a thang hi. Hih Lai Siangtho i omzia a tangthu temkhat en pak lehang, ukpa kici biakinn ukpa hi. Galkap mangpa hi lo in ah biakinn ukpa hi. Tua hun laitakin biakinn ukte a tavuan uh lian mahmah in, zan in pawlpite nasepna ka va huh tak ciangun ah, amau i tavuan nei a biakinn ukpa un hong makaih kei in ah, a sep ding bawl ding teng hong makaih kei ve. In ah tua pa mah tavuan lian pen, tavuan nei pen, ama mai mu le eite zong kikhop zia zong nuam ding ci dan khat hi tua. Tua bang dan a Judah mite zong biakinn uk na om in, tua biakinn ukte thu na na sai pha mahmah in ah, biakinn sunga nasep zia ding, biakpiakna bawl zia ding, tua kei leh pawlpi tawh kisai a vaihawm zia ding khempeuh a sai a van, tua pawlpi galthapi ahi biakinn uk na na om hi. Tua biakinn ukpa in tanu khat nei a, tua tanu kum 12 pha phet khawng ithuai mahmah tak phet in ah sih natna tawh om na hi. Lungkham mahmah, cih nading theih loh tak ciangin a tanu gim semsem a om a muh takte a cih nading thei lo mah zong hong tai vingveng in kua kiang hong bel hiam cih leh Jesu kiang hong tai in Jesu kiang hong bel hi. Hih Mate Lai Siangtho in ka tanu si zo hi ci-in gen a, ahi zongin Marku le Luka in ka tanu si dektak hi Topa aw ci-in ah va ko hi. Ka tanu si dektak hi Topa aw ci-in a va koh tak ciangin ah, tua Topa Jesu in nungzuite tawh tua biakinn ukpa zui pah hi. A zuih pah tak ciangin lamkal ah bang hong om sawnsawn hiam cih leh biakinn ukpa ngaklah mahmah, hun hong thawh mahmah. Topa Jesu bang pai dialdial kei in la pai saisai, pai saisai leh tai piak mawh lo uh laitakin ah kum 12 tawntung siluang vei, siluang natna a vei nupi khat, numei khat in Topa Jesu puan mongtep lawngin tua tawh tawlpi khat sung Topa hong kai lai hi. Tua laitakin biakinn ukpa lungsim ding ka ngaihsut takte tua numei siluang vei nu bang mudah phial mawk ding a dihdih zen ka tanu si manin teh ci kha ding hi. A cih mah bang takin ah tua nupi nu, siluang natna a vei nupi nu kiangah Topa Jesu in damna a piak khit tak ciangin biakinn ukpa i inn pan kamtaite hong tung takpi a, bang hangin siapa gimsak nawn ding na hiam? Bang hangin Topa gimsak nawn ding na hiam? Kizuisak nawn ken, na tanu si zo. Bangmah phattuamna om nawn kei a ci mawk hi. Tua tak ciangin biakinn ukpa a mai hong nak khin pha mahmah a, a cihnang thei lo a om laitakin Topa Jesu in hopih in ah, upna khat bek nei in. na tanu a si hi lo hi, ci-in ah nungzuite zawn in ah biakinn ukpa kiang paisuak hi. Biakinn ukpa inn a tun tak ciangin misi hi ta mah, ei Zomite ngeina mah tawh kibangin si na kidelh ngeingai in, nupi kapte na kap ngeingai in, Judah mite si uh tak ciangin ah hehnem dingin tamngai khawng kitung, la khawng kisa, kahsiamte khawng kicialin a uh mah bangin ah tamngai tumte, music tumte khawngin tamngai na tum, music na tum, la khawng zong na kisa, nupi kapsiamte khawng na kapin na naungau khengkhang in ah om mu hi. Topa Jesu in a masa penpen in bang bawl hiam cih leh mipite hawlkhia hi ci. Tua mipi gamlumte hawlkhia, pawla hawlkhia in numei nonu i a nu le a pa tawh nungzui thum, Peter, Jakob, Johan teng tawh numei nonu tawh numei no a sih pen tawh khan sung khat ah lut in ah Topa Jesu tua laitakah na semin na lamdang piangsakin numeinu thokiksak hi, ci-in ah hih thu hi. Ute naute, hih thu i muh tak ciangin biakinn ukpa in Jesu a va naihna, biakinn ukpa in Jesu a va kithukholhna panin ah ama inn sungah na lamdang hong piang hi. Topa minthang hen. Tua man tuni eite zong Jesu kiang mah nai in Topa tawh kithukholh in ah hi leh i vangik tampi tak hong zang ding, i lunghimawhna tampi tak Pasian in Jesu Khazih in a lamdang in a minthanna hong piangsak ding hi, ci-in ah kihanthawn nuam hi hang. Tua leh tu-in ah hih Jairus a kici biakinn ukpa in Jesu tawh a kithukholh zia i et tak ciangin khatna ah bang mu hiam cih leh Pasian kiang tai hi. Biakinn ukpa Pasian kiang tai hi. Denai gensa mah bangin lungkhamna a dong hi ta. A tanu la it mahmah si ding hi ta. Hopih theih zong hi nawn lo. Kua siavuan, kua siamah sak theih man zong hi nawn lo. Si ding bek a et a om ta. Cihna ding thei lo a om takteh biakinn ukpa, siavuante, zato liante kiang tai loin kua kiang tai hiam cih leh Jesu kiang tai hi. Jesu kiang tai hi. Khat veivei vangik haksatna i puak ciang i lungsim sungah Pasian sangin i muan i mel theih, sum nei pai nei, thu nei zo, a vaihawm zote i mit ah hong om dandan thei ve. Lai Siangtho in mi i muan sang Topa muan ding hoih zaw hi, ci thapa hi. Ute naute, koi ah tai ding hi hiam cih leh Jesu kiang tai ding na na hi kei. I Topa Jesu in Mate lian 11 a neu 28 ah, vangik pua gim mite aw, ka kiangah hong pai un, tawldamna kong pia ding hi, na na ci den hi. A lungkham mite hong pai un, tai un, tawldamna hong pia ding. Ka hak kong kong nopin zang hi, kisin un, lungnopna hong pia ding hi, ci lai. Tuni in ah lungkhamna i thuak, i tuah tak ciang, haksatna i phutkhak tak ciang, i u i nau hong huh zo, hong van zo dingte nangawn zong tai in hong ci haksa mahmah hi. Hong tai in, na vai bang hiam hong ci ding haksa mahmah hi. Ahi hang i Topa in vangik pua na hih leh hong pai in, lungkham mi na hih leh hong pai in, haksatna phungkham mi na hih leh hong pai in, lungnopna hong pia ding hi, hong ci hi. Late number 37 tang 5-na ah, na vai khempeuh Topa tung ap in, amah muang in, amah nong sem ding hi, ci lai hi. Tuni in ah vai haksa i phutkhak tak ciang kua hiam i bel ding? Jesu hi, ute naute. Mi hi masa lo hi. I u i naute zong hi masa kei. Sum le pai zong hi kei. Siavuante zong hi kei. Thuneite zong hi kei. Jesu kiang tai, ama khibul ah hukdinna va kei ding hi. Na vai khempeuh Topa kong ap in, na vanglitte kei kong suan in ci Topa in i vangliat hong dawn nuam. Ei la vangliat mahmah, i vangliat hong dawn nuam khat a hong sam den khat om ahi ve. Ei la lungkham mahmah, an nangawn ne zo lo thei. Ihmut zong ihmu zo lo thei. Hong dawn nuam lungnopna tawh hong laih nuam khat om hi. Tua in kua hiam? Jesu hi. Tua Jesu pen mite kiang bek bang lo, mite kiang naih bang lo. Aman hong nai un, hong tai un, hong cici thapai. Mi va nai leng kimaingal khawng ahi ve. Yangon khawngah i sia thupha sangte ci ni, i sia thupha sangte kiang khawngah Khamtung lam khawng pana upate khawng, tua kei leh sia, Kawlgam lam bel ah siapi le sia nemnem ci om sia, ei lamah na na thei lai ding nuam a. Siapi a kicite pen mi a huh zote, mi a panpih zo, dollar sang piangte pen siapi kici hi. Khasum bek tawh a kikhuaphate pen sia nemnem a kici phial hi. Khamtung lam khawng pana upate khawng biakinn vai peuh, pawlpi vai peuh in huhna ngen dingin Yangon lam khawng kituak suk. Tua tak ciang sia nemnemte zong kitangkhamna nei in Yangon hong pai khak ciangin siapite i kiang khawng kito tai thei ve. Tua bang tak ciangin bang om hiam cih leh, siate inn sung bangkua sung lut ding tak ciangin ah, deih lian mahmah, kitangsap lian mahmah, pai loh phamawh, lut loh phamawh ahih teisa mah kilut pak ngam het lo hi ci leh. Tua siate inn khawng kongkhak va kiu mah leng, Yangon khawng pen kongkhak kiu leh zong hong ki-en phot in, melthei ahi kei leh hong kihon khol lo. Melthei ahi mah, i theih ahi mah leh zong huh ngen ding nam pia leh kihon khol lo dah. Tua tak ciangin siate inn sung lut ding tak ciangin pai zel, kileh kik zel. Nung ngai ngai mu takpi nung tui tung peuhmah kileh mawk leh a cik ciang pai kik nawn ding. Taksi le si. Kihei in kongkhak kiu dingah kithawi zel. Kiu la kiu tak pang ngam lo. Tawmkhat bek kik zel, lungngai zel. Tawmna tak ciang si le si ci-in kongkhak kiu in bel tung in ah, tua tak ciang kihon sam in, tuphei pem pang sam in, pawlkhat in tuak lo in happa peuh tuak lai lai hi, tuak lai maw. Na kihap ni ngei cih bang khawng ah om thei hi, tua ki huhna nget zong tuak ding haksa mahmah hi, tua hi. Ute naute, tuni in i Topa Jesu kiang nai leng tua dan hi lo hi. Kisuanna om lo, launa om lo, maingal takin Jesu kiang nai un. Hebru lian 4 a neu 16 a gen hi. Pasian kiang, Pasian tokhom maingal takin Khazih sisan tungtawnin nai ni, launa om lo hi, ci. Mite kiang hong ngen, i pai tak ciang lut ding haksa mahmah, gen ding haksa mahmah. I mai bang zum khol. Bang hiam kan lungsim khat gip mahmah. Ahi hangin Pasian in ah tuni ama kiang naih ding tak ciangin launa om lo, maingal takin Pasian hehpihna tokhom nai ni. Tuni in Topa in ah ama kiang i naih ding. Koi teng ah i naih ding hi a? A kongpua ciang bek kongkhak va kiu ding bek hi lo. Ama sungah, ama hehpihna tokhom ah lut ngiat ding. Va kithukhopih ngiat ding. Ama kiangah va tum ngiat ding. Ama nai-ah va kiphualsun ngiat ding. Tua hi Topa ding. Tuni i Topa kiang ngiat, i Topa kiang hong ngiat, i haksatnate sung ding, i lungkhamnate sung dingin ah naih ding hi hang, ci-in ah naih nuam hi hang. A nihna ah hih biakinn ukpa in Jesu a naih zia bangci mu hiam cih leh, Topa kiang a tun tak ciangin bang mu hiam cih leh, a masa penpen in bia hi kici hi ve. A haksatnate a gen ma-in bia pia masa ve, biakinn ukpa. Jesu kiang tun tak ciang khephungah kunin boksukin bia a kici a hi. Ute naute, Jesu naihna pen nambat khatna kal masa pen ah bang hiam cih leh biakna hi. Thungen pah samsam deih teng sak teng gen kei, thumthum tautau thapai den kei cih zong Pasian zia na hi lo zaw a, biakna phatna pen Topa deihna na hi zaw kei kei. Tua a biak a phat tak ciangin tua biakna phatna, tua biakinn uk pah i biakna hi. Jesu lungtang lawm pah lian ahih manin nungzuite tawh pai zui pah hi ci. Topa minthang hen. Topa i kiangah hong pai nading, ei kitangsapna amah hong buai theih nading pen a zo penpen bang hiam cih leh biakna hi. Biakna hi. Jesu biakna hi, ute naute. Johan lian 4 a neu 23 ah, Pasian in amah bia dingin tua bang mite zong hi. Pasian zon kua? A bia ding mi zong thapai a hi. Amah pahtawi ding mi zong thapai a hi. Amah a bia den ding, amah a bia zo ding mi zong thapai a hi. Amah pen biak ding uh ci Topa, a khempeuh piangsak pa i honpa, eite nuntakna hong bawl hong kempa hi. I kha nuntakna hong tan, i taksa nuntakna zong hong don hong kempa hi. Biak ding uh ci Topa. Amah bia dingin a man mi zongte, lungsim le cihtaktakna tawh amah bia dingin a man mi zongte hi ci. Tua hi Topa pen biak ding uh ci. Pasian i biak tak ciangin tua Topa pen ei lamah kibuaisak thei hi. Khat veivei ei buai mahmah in Topa bia man lo. Ei manlah mahmah in Topa bia man lo thei hi ve. Mihingte pen buaina le manlahna tawh kidimte hi hang. A diakdiak Japan a te bang na buai ve. Buai bekbek, manlah bekbek hi ken. Buai lua Pasian bia man lo. Ahi hang tuni-in Topa bia leng ei buaina mah mu leh buai zaw ahi ve. Halleluiah. Topa bia leng ei buaina mah hong leh buai zaw ahi. Biakinn uk pan Jesu mai-ah va bia, va khukdin a va biak tak ciang Topa in amah zui hi. A buaina phisian dingin pai lian hi. Hih thu Jesu thusim, Pasian naihzia, Pasian naihna thusim, Pasian lungsim tuahna, Pasian lawm a kaihzawhna, Pasian i vai-a buaisak theihna thusim in biakna hi. Ute naute, tuni-in eite in Topa i biak ciang kua lungdam? I Topa nak lungdam lo pek mai. Khat veivei pawlpi mite in tuni kikhawm ni a, siapa zong a na huai a cih om thei ve. Mi kikhawm om phal lo tak ciang a siapa pen mi deih mahmah, pawlpi mite ngai mahmah tak ciang a pawlpi mi pawlkhatte siapa zong a na huai, tuni kikhawm sam ni ci om thei. Siapa hi lo a lungdam biakna i piak ciang kua? Topa lungdam hi. Topa lungdam hi. Biakpiakna tawh Topa nai hi, ute naute. Biakpiakna tawh Topa thuk zong hi. Biakna sung hi Topa tawh kithuk muhna taktak. Biakpiakna sung hi Topa tawh kithuk kholhna taktak. Praise and worship makai khangnote in praise and worship hong makai in la khawng limci taka hong sakpih uh tak ciangin Topa tawh nak kinaih hi ve a. I khitui bang luang thei, i khuasik bang tho thei. Topa biakna ah Topa tawh kinaihna om hi. Topa pahtawina ah tawh kinaihna om hi, ute naute. Tua man tuni in biakpiakna peuhmah, pahtawina peuhmah thasia lawh ding na hi kei. Pasian tawh kithukholhna hi, Pasian naihna hi, ci-in ah tuni in ah nakpi takin gen nuam hi. Biakinn ukpa in a haksatna gen masa. Topa bia masa. Topa biak tak ciang Jesu lungsim hoih kha lian, Tua biakinn-ukpa zui dingin khensatna nei hi. Topa le nungzuite biakinn-ukpa zui-in hong pai takpi uh a, biakinn-ukpa inn sung hong tung ta hi. Hong tun tak ciang na gen mah bang kuate na om, khuapih tuipihte a tanu na na si khin ta manin na na om, na na mau biak uh a, tamai khawng, music khawng na kitumtum ta. I Zogam ah tun bel kizang nawn kei in, khuapi sung khawng bangah khuata lam khawng kizang lo lai pian e. Khanglui lai-in mi a sih tak ciangin bang kihiam cih nambat khatna zam kitum hi. Zam tawh sih kiko ai ve. Khuangaih huai mahmah zam kitum in a, tua zam a kitum zawh tak ciang nupite hong kap in, tua tak ciangin papite hong min sial kitom in a, thau hong kilawng. Tua thau kilawn zam kitum kitomnate khuapih tuipihte na zak tak ciangin nupite om thei nawn lo. Dial a man man le man, puan khat peuh man man le manin tai-in sidel in a kilukhuh in kikap ngeingai hi. Judah mite zong tua dan mi na, mi khat a sih tak ciang tua bang si kidel in kihehnem in music kitum in nupi kap siangte kap uh hi. Tua bang mite na om ngeingai biakinn ukpa inn sungah Topa Jesu mu hi. A muh tak ciang Jesu in biakinn ukpa inn sung a tun tak ciangin bang sem masa hiam cih leh mipite hawlkhia masa hi ci ngiat hi. Tua a gamlungte, tua a kapte, tua tamngai tungte hehnem ding a paite inn pualam paisak hawlkhia masa hi. Numeinu a si hi lo, a ihmu hi, a cih ciangin tua mipite nuihsan zahpih uh hi ci. Topa in tuate hawlkhia a pualam koih hi ci. Ute naute, hih thu ngaihsut huai hi. Jesu in biakinn ukpa inn a tun tak ciang nambat khat bang sem masa hiam cih leh tua gamlumna a piangsakte, tua mipite, tua Jesu nasep ding a um zo pha lote, Jesu hong tung ci-a a na lawp tuam lote, Jesu a na thupi ngaihsut zo lote hawlkhia hi. Bang hang hiam cih leh Topa Jesu in daitak amah tawh lungngaih a khawm tutkhawm kei hi. Amah um taktak mi teng tawh na lamdang sem nuam hi. Amah muang taktak teng tawh kikhawlkhawm in a zia a tawh lak nuam hi. Amah um pha lo teng hawlkhia phot hi. Tedim gamah, Tedim khuapi sung khawngah pawlpi khat om ahi. A pawlpite zong gen dan ni na, gen leng thei kha lo nu cin. Sihna khawng tak ciangin ah, si kigal ngeingai in, si luang kim mah u le nau zaw deuh teng mah kitu ci le, amau sihgui na ding hun khawng bawl. Tua kei le biakpiakna khawng bawl nop tak ciangin ah, khai le biakna bawl om hangin na na awn thei ding vua. Si bawl lai tak ciang awn lo phamawh in ah, amau teng si bual ah si kim nai ah hong kikhawl lian in, amau pawl lo teng pen kidai thah kul lian in. Tua lai-in ah pawlpi a tuam ah om in ah, amau pawlpi teng bek mah in biakpiakna a tuam ah bawl lian in, pawl lo teng pen kidai thah lian ah om. A u a naute zong si bual ah tu, si zutzutte zong tai khia phial mawk tua bang. Tua bang dan zia mah in ah Topa Jesu in zong a zia tawh a lah nop taktak ciangin, a kithuk kholh nop taktak ciangin, a nawngkai mi pawlkhat hawlkhia phot ahi ve. A nawngkai amah a um pha lo. Jesu kampau khawng a nuihsan, a um tak pha lote na na pusuak phot vo. Ci-in ah hawlkhia in, kua teng zawn hiam cih leh numeino in a nu le a pa, nungzui teng lak pan pan lo, a vekpi hi loin thum bek zawn in, Peter, Jakob le Johan, hih teng thum zawn in ah innkhan sungah lutpih hi, ci mawk zen hi. Tunin Topa in amah tawh kithuk khawm dingin ei teng lakah kuate hong zawn nuam tam? Tua khan sungah thu khat gen sin ni e, bang ci nuam leh kua teng i hi tam mate. Peter, Jakob, Johan, nungzui dang teng bang kihel lo hi lai. Ute naute, tunin tuate na hamphat hi. Jesu in hih a tong lakkhiat hi a kuppih ding, na lamdang a bawl nading munah a deih a sakkhiat tua mite na hamphat mahmah hi. Mipite nusia hi. Mipite hawlkhia hi. Ute naute, tuni in hih tungtawnin bang la thei i hiam cih leh, den a i gensa mah bangin leitung mite buaina nei vive hiam, vai nei vive hiam? Ka khua uh ah manlahpa ka cih khat om hi. Khuasung bang vak mun zawzen in ah, koi a pai nei a ci leh, manlahna khat nei a ci leh, hong bang pak ve, manlah ve maw ci leh, manlah in ci tawh vai dawng den kei ci a, tawpna tak ciangin ah manlahpa kici leh, i vekpi a manlahna nei vive, vai nei vive. Mipi tawh khatvei mipi tawh buai, khatvei nasep tawh buai, khatvei meeting tawh buai. Mihingte vai nei lo khat in kiom lo ahi ve. A hiang Topa tawh kithuk khawm nadingah tuate nusiat phot kul thei hi. Tua i vaite nusiat phot kul thei. Bangzah tak vai nei ta leh nusia phot. Topa kiang zot phot. Khan sung khat a lut phot kul. Sum zong a nasem mai buai mahmah laitakin zong Topa tawh holim khop nading hun i lak zel kul hi. Nasem buai mahmah, i pute vai nong mu nuam lua kisa, thupha zawzen a kinawh tak. Sawnlamna ka khua uh ah papi palik pension lasa khat sum zong ding a Malaysia khawng kipai tung laitak hi. Malaysia va pai. Pute mai mu nuam ta mahmah na kitom kei la kipei kei la a pu kipa hi kici. Tua le pu in kha sung khangsak bilbel ci ta. Tua zong manlah thei. Leitung na kim lua. Ahi hang tua bang hun sung nangawn in tua nate nusia phot a, Topa tawh kithuk khawmna i zat ding a hoih mahmah om hi. Topa tua manlah tan le nusia phot, tua mipi teng henkhia phot, tua vai teng koihkhia phot. Amah tawh daitak a tua mah i kikhawm khop zel ding pen Pasian deihna hi. Lai Siangtho sung i et tak ciangin a buai mahmah Martha sangin Jesu tawh kikhawlkhawm a, Jesu khephung a tu hi ciah Mary in maipha ngah zaw, thupha ngah zaw hi. Khat veivei tua bang hun i zat theih ding thupi hi. Topa tawh kithuk khawmna, Topa tawh kiholimna, Topa tawh lungsim khempeuh pulak uh i neih zel ding. Vai khempeuh pulak uh, vanglian khempeuh suahkhiat uh i neih zel ding. Mary mah bangin ah Topa khephung ah tu a bia a, amah tawh i holim phot ding thupi zel hi. Pasian in vai dang teng koihkhia amah tawh i kiholim zel ding hong deih peuhmah hi. Ka ta aw, tuni nong hopih man dia, a hong cici thapai lo. Kei a ding hun nong pia ngam dia, nong pia zo diam cici thapai lo. Mi pawlkhatte a inn ah va hoh leh inntek nuam lo thei hi. Ei kiangah tu, phatungah tu pah geugau in ah, zong a hopih lo mah vai, ta buai kei sung, pusuak in, huan sung tuak zel, inn pualam pai zel, buai tuak lo mahmah in. Hong hopih man het lo inntekte kiang va hoh khak ciang nak lo in, ciah kik pah ding a la hi lo. Tuttut lai ding a la nuam nawn lo. I lungsim khat, i lung khat zia kei in tua dan leng na tuah loh zong thei. Tuni i Topa tua dan i bawl hun om thei. Amah hun pia man mahmah lo. Amah tutpih man lo, hopih man lo. Holimpih man lo, buai tak a buai kei. Tua dan a i om hun om thei a. Ute naute, tuni in vai khempeuh koihkhia a, Jesu tawh holim a kithuk khol ding pen Topa in hong kul mahmah hi, cih tuni in ah gen nuam hi hang. Tua bangin biakinn ukpa Jesu tawh kithuk khol in vai khempeuh hawlkhia, gamlumna khempeuh, mipi khempeuh a pualam koihkhia, han sung a lut tak ciangin Jesu tawh a kithuk khol tak uh teh bang mu, bang piang hiam? Pasian minthanna piangin a tanu hong thokik a, na lamdang piang hi. Topa minthan hen. Pasian tawh kithuk kholhna ah na lamdang piang. Jesu tawh kithuk kholhna Pasian minthanna piang hi. Ute naute, tuni in ngaihsun ni. Topa tawh na kithuk kholh leh, Topa tawh na holim leh, Topa tawh hun na nat khop leh, Topa na buaina hong phisiam ding, na haksatna hong phisiam ding, na lamdang a hong piang ding, ama minthanna hong kidawm ding. Pasian in amah tawh buai man lo mite khempeuh a minthanna musak ngei lo, a minthanna mu kha lo. Amah tawh buai nuam lo mite tungah Pasian in na lamdang sem nuam lo. Amah tawh tukhawm nuam lo mite tungah Topa a vai tawn thei lo. Tuni Topa tawh kithuk khol mite tung panin ah na lamdang piang hi. A vai lianpi Pasian in phisiamsak hi. Biakinn ukpa lungsim khempeuh kisuahkhia hi. A tanu tho hi. Halleluiah. Na buaina hong veng ding hi, Topa tawh kithuk khol hi. Topa nai un, tua bang na leh Pasian hong nai ding hi. Tuni Topa nai ni. Pasian minthanna mu ding hi. I vaite Topa in hong sem ding a, te in lamdang a sa a kihihnate kuamah kiangah gen lo dingin a ham hi. Kuamah theih loh Jesu zia le tong nasep zia tua nu le pate bekin thei hi. Koi mun pan Jesu tawh kikhawl tuam, Jesu tawh inn nei sung omkhawm tuam. Kuamah kiang gen kei un maw, hih ka zia ka tong ka vaite. Topa tawh kithuk khol tak ciang kuamah in a theih loh Pasian thusim, Pasian thuthuk, Pasian hoihna, Pasian lunna a tuamin kikhansa hi. Kuamah tung gen kong ci zazet lai. Ute naute, tuni in Topa tawh kithuk kholhna in thu um mite a dingin ah bangzah takin ah lunggulh lua hi, bangzah takin lawp lua hiam? Vai khempeuh nusia Topa tawh holim ciang ding bangzah takin thupi hiam? I lawm i gualte zong nusia taisan phot a Topa tawh holim ding, Topa tawh tutkhop ding, amah biak ding, amah phat ding bangzah takin ah man nei zel hiam? Cih tuni in lungngai in Topa tawh kithuk kholhna eite in i zat siam ding thupi mahmah hi ci-in ah tuni zingsang i mite tawh thu hong pia hong hanthawn ing. Topa minthan ngai ta hen. Amen.